Нӕ къухы сабыргай ӕфты, цӕмӕ бӕллыдыстӕм, уый дӕр ма, фӕлӕ цыдӕр ныддӕргъвӕтин ис. Дзырддаг у Дзӕуджыхъӕуы планетарий. Йе сног кӕныны программӕ къухтӕм бафистӕг кӕнгӕйӕ бавнӕлдтой мӕскуыйаг специалисттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ райдайын агъоммӕ стыр куыст бакодтой ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн. Уыимӕ ныртӕккӕ агурынц спонсорты ӕххуыс. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Ирыстоны цӕрджытӕн планетарий йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байгом кодтаид космонавтикӕйы бон, фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ къухы нӕ бафтыдысты. Объекты ма хъӕуы уӕлӕмхасӕн куыстытӕ кӕнын. Планетарий историон объектыл нымад кӕй у, уый аразджыты уӕлдай бӕрнондӕр кӕны. Хъуамӕ йын йӕ хӕдбындур къултӕ ма бахъыгдарой. Планетарий баст уыдзӕн, йӕ разы ма йын цы бӕстыхай аразынц, уыимӕ дӕр космонавтикӕйы скъола. Ныридӕгӕн балхӕдтой телескоптӕ. Сӕйраг специалист Комайты Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй планетарийӕн цы проект скодтой, ахӕм ӕгас Уӕрӕсейы дӕр не ссардзынӕ. Вместе с главой было желание еще здесь сделать, чтобы... Нӕ сӕргълӕууӕгимӕ нӕ фӕндыди ам ныййарджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн улӕфыны бынат скӕнын, цӕмӕй сӕ бон уа изӕры Терчы был абадын, стъалытӕм бакӕсын. Планетарийы мидӕгӕй уыдзӕн купол арӕзт. Япойнаг проектортӕ ӕвдисдзысты арв ӕмӕ стъалытӕ. Ӕрбаласдзысты Союзы макет. Абон нӕ космонавттӕ кӕцыйыл кусынц, уыдзӕн космосы цы креслотӕ уыди, уыдон фенын.